Blessing. Amegã. Nye nye sia. Esia neni wònye? 2 kple 1/2, amegã. 2 kple 1/2. Ɛ, amegã. Ɖe ne ɖui kpɔa? Awo, amegã. Ke ma nate ŋu xɔe. Amegã. Mègavɔ̃, maxe fe ɖe ta ne sia. Tsɔ yi ɖu. Akpe na amegã. Ne kpɔa, medo nugbe na nyinɛwo be mele gbesɔsɔe atsɔ beléle tɔxɛ aɖe na wò. Ye nye didie nye bena nànye ɖetugbui aɖe yi anɔ didia me. Akpe na amegã. Oh, amegã, amegã. Nu ka wònye? Nenye be aƒenɔ mi va kpɔ mi le afi sia ɖe. Aƒenɔ ka? Aƒenɔ meli o, nye kpli woe le afi sia. Azɔ va la, va. Ao, amegã. Ao. Tso ɖatsi le mía alo. Meke le afi sia. Blessing. Auntie. Ah ah. Wokpɔ ame ka ye le xɔa me? Aƒenɔ Harry. Ah, wò ŋutɔe le afi sia. Ɛɛ. Dɔ na wò. Meva bena matsɔ ŋku akpɔ nanewo. Oh, nyawoa? Ɛɛ. Aleke business wɔ le yiyim Ah, ɖo? Mawu nye gã lo. Ah. Ɛɛ, nàdo gbe na srɔ̃wò nam. Enyo. Bye bye. Ọdịgodo mma, ọ bụ omenala. Ọ dị njọ, ọ bụ omenala. Omenala abaghị, ọ bụ omenala. Ọ bụ omenala, ọ bụ omenala. Oh, shh, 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 shh. Emanyo, emanyo, megado wli o. Kpɔ, tso ga yi me nye ŋkuwo dze dzi wa, meta nu nɔ. Be nu yi dzi mele koe nye wo dzidzɔe. Vɔ gake dzidzɔe ma te ŋu va eme nenye be nèɖe mɔ mewɔ ɖeka pɛ ko. Taflatse ɖeka pɛ ko. Ɖiɖi wo gbea. Ɖiɖi gbea. Kpɔ, kpɔ, nu yi dzi mele koe nye bena naɖe mɔ mawɔ ɖeka pɛ ko, ɛ, ɖeka pɛ ko la. Wò megavɔ̃, edo alɔ, ɛ, edo alɔ. Mele se go na miawɔe. Nɔ anyi kpo la, ɛ, nɔ anyi kpo, mele se go, nɔ anyi kpo miawɔe la, ɛ. Nɔ anyi kpo la, nu ke ma, nɔ anyi kpo la, nu ke ma wɔm nèle. Nɔ anyi kpo, nɔ anyi kpo mawɔe nɔ, nɔ anyi kpo mawɔe nɔ, nɔ anyi kpo, nɔ anyi kpo. Srɔ̃nye. Metɔ. Srɔ̃nye. Metɔ. Nu kae nɔ dzɔdzɔm o? Mese ɣlidodo aɖe. Nye hã mese eye medo be mayi kpɔ ame yi ye wònyea. Nu yi nu me va ke ɖoe nye Blessing yi le drɔ̃e vɔ̃ɖiwo kum to eƒe dzila yi nugbewo ta. Ɖevi sia kple eƒe kuximɔ. Wò hã nèdo alɔ̃ yi eme. Mewɔ nye ŋutete be mayɔ, gake mefɔ. A srɔ̃nye, nu ka ŋutɔ nɔ susum? Kala gbogbo mɔ yome wòle ŋkekea mea, na be ŋuti kɔ na ame. Azɔ na míe mlɔ anyi. Nu ka ƒe drɔ̃e baɖa kum wòanɔ ɣesiaɣia? Mawu, agbe ka ŋkume nye sia mele? Ne metrɔe ɖe nyinyenye gbɔa, ele nye ɖo ge ɖo ɖe aƒe. Ne megalɔ̃ hã be aƒetɔ ene dɔm kpli ma, aƒenɔ nye gbɔnɔ ese ge ye woanya ma do. Oh, Mawu, ne ɖe nye dzilawo kpɔtɔ le agbea. I run to? Who will I depend on when my world seems Neni nyi kpɔnɔ fi sia? 150. 150. Tsɔ yi ne dzɔ dzi na. Yema. Nene nye sia. 200. Ebe 200. Lebe aple alo. Evɔ xɔ mi dzo. Say, where will I go? What will I do when this world seems to be against me? Who will I run to? Who will I depend on when my world seems to be crumbling? Oh God, please help me. Jehovah Nissi, Oh God, please help me. Ikuku amanonya o. Oh God, Ŋkekea ne nyo. Enyo yi zã ɖe. Abawe abawe, oh God, please help me. emi o papa o. eh. Ŋdɔ na wò amegã. Ŋdɔ na wò. Where will I go? What will I do when the world seems to be against me? Blessing. I run Amegã. Who will I depend on when my world seems to be crumbling? Oh God, please help me. Zɔn va alo. O hã te gogom. Eh. Azɔa sisim ne dzo le na ma. Awɔ amegã. Vɔ mía ŋutɔ mi nye be nu sia mele teƒe Ɔ o. kpɔɖa woe nɔ te azui ƒe nyamɔ. Ɔ mele gbesɔsɔe akpe ɖe nu o. Kpɔ mele ɖoɖo wɔm be made suku. Tafla tsi amegã wɔe ne Mawu wòayra wò. Vɔ gake dze be wò hã nàtsɔ naɖe nam. Zã ɖeka pɛ ko. Zã ɖeka pɛ ko. Taflatse ɖeka ko. Amegã, Eh, kpɔɖa woe nɔ anyi amegã, kpo la. Eh, ma- nɔ anyi kpo la. Amegã. Oh, tafla tsi nɔ me me megawɔ nu sia la. Ikuku amanonya o. Meke le afi sia. Blessing. Aƒenɔ nye. Aa, ne wòkɔ na etsi nugodo. Agblɔ saƒe katã ɖi alea. Aa, amegã, nyawo kea. Awɔ abe nèdzi la trɔ nɔƒe sia katã lo. Ale ye neva nɔnɔ afi sia ɣe sia ɣi ma. Nènya edze bena manɔ ŋku lém ɖe nusasawo nu nyuie alo mee ma. Em, ke ma yi zã ɖe. Enyo. Bye bye. Who will I run to? Who will I depend on? Enyo Blessing, nu yi aƒenɔ be nàtsɔ na ame aɖe. Crumbling. Oh God, please help me. Jehovah seeking. Oh God, please help me. Please help Oh God, please help me. Nenye be va nàdo gbe nɛ nam. Enyo aƒenɔ nye. Bye bye. Blessing, Aƒenɔ nye. nyemele sokola ɖeke kpɔm le goa me o ɖe. Eh, aƒenɔ nye. Gbɔgblɔ ge nèle be ɖeke megali oa? Eh, aƒenɔ nye. Mele teƒe o ɖe, nu ka ta ye megblɔe nam o? Tsɔ sasa ƒe agbalẽ na makpɔ. Mewɔ ɖoɖo be nenye be nèva egbea mele gblɔ ge na wò. Nenye be nèna fiɔzi agba hafi nagblɔe nam a? Nenye be nanɔ nu sia tɔgbi wɔm o ɖe, hɛ? Amaka xlɔ̃ nye. Hey, woe zɔn, woe zɔn. Nye le xɔa Hey, mea. nèdo ɖeka xlɔ̃ nye. Medo ɖeka lo. Mi megado go kpɔ. Nye nye ma Aleke lo. wɔ ge nèle akpɔm yi me ŋutɔ menɔna wò fiɔzia me o. Esie nenye be meva afi sia kɔa, viwòa kple srɔ̃wòe nye ame yiwo mekpɔna. Meɖe fo. Metso gbɔnye o. Nye mekpɔna vovo miti ɖeka le míaƒe dɔ ma me o. Eo, nye tɔ mese gɔme. Ye wɔ nu ka kpɔtɔ wɔm nègale le afi sia? Nèdzi la se míaƒe nya ya. Netsɔ abu le afi sia. Ɔ, tafla tse nɔ, mana woatsɔ aha ɖe va na mía. Wòya megavɔ̃ ɛ xlɔ̃ nye, megaxa nu o. Ɛɛ, ke aleke aƒea me fɔ ɖo? Ah, mía hã míefɔ nyuie le xlɔ̃ nye. Ɛhɛn, amaka, esie nenye be meva nu ƒle ge le afi sia kɔa, mekpɔna srɔ̃ o. Ɖeko wòle abe edzi la trɔ fio sesĩe ene loo. O Mawu, o Mawu, ekema xlɔ̃ nye, le dzo le wò aƒeme be yeava ko nye fiozevi sia. Ma, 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 mako nu ka? Wò ŋutɔ nèle kpɔm be ele ŋgɔ yim. Ee, esiwo katã kpɔm nèlea, Mawu ƒe amenuveve ye wònye. Mawue le nunye vem loo. Enyo, enyo, azɔ ŋutɔ nèle kpɔm ye, ye nèbe nyemegagblɔe oa? Nuɖuɖu ne tsã nu yi ƒle ge nèva. Ee. Nenye be nèbe yeawɔ dɔme nyui aɖe vo vodada ye wònyea? Hã? Afi ka ɖetugbui sia ɖe? Blessing! Blessing! Dickson. Srɔ̃nye nu kae dzɔ? Wogbe le dzi yim akpe. Nu ka tae medze srɔ̃nye? Tsɔ ŋku kpɔ ŋusẽ ɖa. Tsɔ ŋku kpɔ nyuie. Ẽ? Enɔ le bubum le nye fiase me ŋkeke sia ŋkeke. Ye ga metsɔ adzɔa dom abia ɖeka mekpɔtɔ. Ye le gbɔgblɔm na be mele ɣli dom wu nua. Blessing. Meto aƒenɔnye. Blessing. Aƒenɔnye. Blessing. Aƒenɔnye. Blessing zi neni ma me yɔ o. Si ve aƒenɔnye. Nu ka le dzɔdzɔm le nye fiasea me? Nyemese gɔme aƒenɔnye. Mese ŋka gɔme o. Be nuwo anɔ bubum le nye fiasea me. Ye womakpɔe oa? Nèle gbɔgblɔm na be yemese gɔme o. Vɔa aƒenɔnye nye ŋutɔ meka ɖe edzi bena Mele gbɔgblɔm na wò bena nye fiasea le gbagbam. Ye nègale nya ka gblɔm? Blessing, nu ka wɔm nèle kple nye ga? Metam nɔ bena nyememɔ dze nya ma yi gblɔm. Na magblɔe nɔ. Amewo na menya zi geɖe va yi bena nenema koe wòlɔna fiasea me ƒe nuwo ayi nɔ mamam na ŋutsuwo. Yesu Kristo nye Yesu Kristo mɔ ŋka ke Yesu Kristo. Oo, akpe de ge nèle na menye sia. De nu yi mɔ na wa ta. Ɛ Blessing. Tafla tse na o. Aƒenɔnye. Metam nɔ be nye Nàte ŋu awɔ nu globɔ ma. Gbɔgblɔ ge nèle na be srɔ̃nya le akpa dam wolea. Ne menye be wò kple wò nu lɔ̃ kpɔm ele le akpa dam o. Nèbu be srɔ̃nye le abe ye enea? Edze nɔ be nàdro aƒeme nam. Hey, meɖe kuku na o. Kukue meɖe. Megaɖe dogo. Meɖe kuku. Meɖe kuku. Afi aɖeke megale asinye mayi o aƒenɔnye. Oo. Nenye be afi aɖeke mele ye si ayi o vɔ gake nèdo vo na srɔ̃ ya kamemɔ ye miedi be yewoagbã nye fiasea. Blessing do go le nye aƒeme le tsɔtsɔe me. Kaba bu ɖa le nye mɔ dzi. Ɖetugbui maɖo ta. Efle tse nɔ le amegã. Megazi ɖoɖoe woaɖe do go le aƒea me o le ame ɖe kuku. Nenye be nèba nama, nye hã maba nɔ. Mète ŋu tsɔ nua nam o. Nye hã nyemate ŋu kpe ɖe ŋuwò o. Azɔ bu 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 le afi sia. Bu le afi sia. Blessing agbodzi. Efle tse nɔ Nenye be mexlẽ ŋutsɔ etɔ̃ eɖe. Kpɔnɖoe nam le. Blessing eve. Bɔ akpe ɖe nuwa nu yi ne va wɔ nye ma. Lɔ ɖokuiwò ɖa le afi sia. Makpitɔ. Negakpɔtɔ le afi ma. Enɔ nye kukua. Nye be ɖe manye le menye. Mawu ɖeka nye kodzotso la. Kaba netsɔ adogo le aƒeme nam. Netsɔ. Do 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 le aƒeme nam. Nu ka ŋutɔ nye sia ya? Wadi wadi sala, wadi wadi sala, wadi wadi sala, omnipotent God. Wadi wadi sala, wadi wadi sala, wadi wadi salam of God. Omnipotent, wadi wadi salam. Ah, Blable, Nye ne. nu ka wɔm nèle le gbɔnye zã sia me? Nye ne ɖewo ɖe dogo. Hey! Nya ke nye ma gblɔm nèle. Nu ka dzɔ? Wotsɔ nya ɖe nye be mefifi. Hey! Fɔna de xɔ dzi nye se be nyemewɔe o. Xɔ dzi nye se nyemenya ɖeke le eme o. Blessing, Blessing ɖewo mena nɔ nu ne ɖu nɔ wa. Ɛ vɔa. Vɔ nu ka? Eh? Ɖe wòhiã be nagava nɔ fifim le aƒe ma mea? Nu ka ta? Oh, Wote le Yehowa. nye ne de xɔ dzi nye se be nyemewɔe Hey! o. Xɔ dzi nye se. Oh, nye Mawu. Ɖe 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 ne xɔ se be maka ɖe dzia? Nyemewɔe o. Wonya wò dogo le David ƒe aƒe me. Ɖe nu ka ta? Fififi. Azɔ ne gabudu va le yiyim be wonya le Joe ƒe aƒe me. Ɖe nu ka ta? Fififi. Blessing. Xɔ dzi nye se be nyemewɔe o. Nyemetsɔe eƒe ga ɖeke o. Ao, ao Mawu. Hey, Ne meɖe kuku xɔ dzi nye se la. hey. Ezinne, ezinne, wowɔ nu sia katã. Wowɔ nu sia katã. Ne di tsa va na maklo asi. Tsɔ kpɔtɔe yi da ɖe. Bleble. Blessing. Nyine. Edze be nye kple ovea míalé nya ɖe kpɔ. Eme kɔ nyine. Mewɔ popose kple xɔlɔ̃nye ɖeka ɖe eye wolɔ̃ be nawɔ dɔ le eƒe restaurant me. Ah, akpenɔ kaka nyine. Akpenɔ kaka. Aha. Vɔa medi be nàdo nugbe nam be meka nu ya dzɔ yeatsi aƒenɔ ma gbɔ. Nyine medo ŋugbe. Enyo ŋutɔ. Vɔ megadi be nàga do nugbe nam hã be yemaka le eƒe naneke nu o. Yeave nɔ eƒe gawo tsɔm o. Vɔ nyine menye fiafie menye. Ɛɛ, nyemegblɔ be nènye fiafie o. Nya yi gblɔm mele akɔ nye be ne nenye be naɖe gadzɔ yewo nyɔ dzɔ le afi ma ekema nàtrɔ ɖe kɔƒe me. Ɛ, nyine medo ŋugbe be mawɔ nye ŋutete anɔ afi ma medo ŋugbe. Enyo, ye me kɔ. Akpe na wò nyine. Akpe. Azɔa dzo yi ne nayi klɔ agba mɔ zi ɖeka. Enyo nyine. It's the remix, yeah. The remix, yeah. Bubutɔ, bubutɔ. Kɔnfo, kɔnfo. Aƒenɔ kɔnfo gbegbe. Ah, aleke dɔa le yiyim ɖo? A akpe na Mawu lo. Nu sia nu le yiyim nyuie. Nu sia nu le yiyim nyuie. Ee, Kɔnfo, kɔnfo. Vinye. Aƒenɔ kɔnfo sesẽa. Aleke nèfɔ ɖo? Nyuie ŋutɔ. Se be nèli sesẽ alo? Wòe amegaxa nu kura. Ale be na ɖokuiwò lo. Enyo. Aƒenɔ kɔnfo. Ah, ah, ah. Ŋutsu kpɔa. Aƒenɔ aɖaku. Aleke nèfɔ? Mefɔ nyuie. Ye to aɖe mexɔ se be li sesẽ alo nyemegakpɔ eƒe ŋkume kpɔ. Aƒenɔ, nyemenya ale yi maɖe eme na wò lo. Ele dɔba dzi. Eya. Wòva le yiyim. Tafla tse nàdo gbe nɛ nam. Enyo. Ele me dze ge nɛ. Ah ah. Hey. Ah ah. Kɔfo, kɔfo. Nenema wɔna kple ame ƒe asisi. Ah, kɔfo. Ɖe agbe nye megakpɔ wo ŋutome kpɔ oa? Edzi dza le Mexɔ se be gbegbe. kuxi aɖeke meli o ɖe. Elo kuxi li lo. Ah, nu ke nye kuxia? Enua koe nye ma. Eh, Wòe ye ma lo. megavɔ̃. Kɔfo, kɔfo. Ah. Magi. Magi lɔlɔa. Metɔ aƒe nɔnye. Ɖetugbui sia ɖe. O, bubutɔ, bubutɔ, nye ŋutɔ ŋlɔ ɖoɖo wɔm xoxo be mayɔ wòe. Mègayɔ nyikɔ ma nam ko o. Yakamenue nye sia. Esia yakamenu ye wònye. Nyemenyae bena azɔa nètrɔ va zu Yuda le nunye o. Nyemenyae o. Bubutɔ, nu kae na nèle nya mawo tɔgbi gblɔm? Mase nu le gbɔwò. Wò nya mawo katã ti kɔ nam. Ɖo tom. Kafo, medi be nàtrɔ nye ga nam le tsɔtsɔe me. Ye gatsɔ woa, makpɔ egbɔ be na xlɔ̃nye ɖeke magava afi sia ko o. Vɔ ɖe nu ka ƒe dziku domee nèdzo le? Ẽ, nu ka tae madze eme ye nàgblɔ nui nedzɔ nam o? Nu ka gɔmee nèdi be maɖe na ye? Be metsɔ kotoku amatɔ̃a na ye ne nyɔnua do le gbɔnye, dɔ aɖeke mewɔ nam oa? Blessing. Blessing yakame mae. Blessing yakame mae. Etsɔ va yia, meyi tsi le kpɔɖo me. Kaka mado va, edro eye wòdzo le gbɔnye. Nu ka? Nu ma ye wòwɔ kplim. Azɔ anye ga le fifi me. Ẽ, bubutɔ, va, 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 taflatse no va. Nu ka ƒe mo ye nènyra nenema? Enye aƒenɔ kofoe loo, ẽ? Mègaxa nu o, dze emee, ẽ? Magi! Magi! Metɔ aƒenɔ nye. Bubutɔ. Bubutɔ. Ah ah! Magi le do kpɔ ge ɖe aƒe me. Bie ɖeka mana, hein? Kɔfɔlito kɔfɔ. Bubutɔ. Mexɔe se bena nèse gɔnye me alo? Azɔa mexɔe se bena nye didie me. Eme kɔ. Nye ŋutɔ hã mese gɔme alo? Eme gavɔ. Kɔfɔ. Ai! Daniel! Ah! Nu ka le dzɔdzɔm le afi sia? Eɖum! Mebe eɖum! Ɖe eyi ɖe dziwò vɔ alo? Bebe, na míatrɔ dze gɔme tso afi míenɔ te lea. Ne hã míado go. Wadi wadi is the land. Wadi wadi is the land. Wadi wadi is the land. Omnipotent God. Wadi wadi is the land. Wadi wadi is the land. Wadi wadi is the Lamb of God. Omnipotent. Wadi wadi is the Lamb. Omniscience. Wadi wadi is the Lamb. Wadi wadi is the Lamb. Omnipotent God. Omnipresent. Wadi wadi is the Lamb. Wadi wadi Teflatse nɔ aƒenɔ nye. Teflatse mi tsɔe ke nye mete le nu ma tɔgbi wɔ ge o. Mi tsɔe ke elabena nye xɔse meɖe mɔ nam be mawɔe o. Vɔ xɔse ɖe mɔ na wò be nàɖu nye ga loo. Mema! Matrɔ nu ɖe sia ɖe atsɔ na mi. Matrɔe na mi. Nàtrɔ nye ga nam. Ne mi tsɔ ge nèle ya nam. Nya si nɔ yewo ne nya ɖe gbea, wotrɔ ge nèle ya nama. Elabena nya si nɔ katã va klẽ ŋku ɖe dzinye. Elabe nu yi dzi mele ya womele kpɔm o. Medo taflatse. Akpe na o. Akpe yi dze na be nàge na ame nye ma alo? Awɔ ŋuti. Enyo. Megblɔe nɔ tsã va yi alo? Megblɔe nɔ bena mele gbesɔsɔe aɖe patani le nuwo hafi anyɔ. Meklɔ nyuie va yi. Azɔa eyiye nye sia de. Zi ɖoɖoe. Míawo nɔa. Taflatse mi kple nye maɖe kuku nɛ la. Eye aƒenɔ taflatse loo taflatse. Zi ɖoɖoe. Aƒenɔ nye mele klo dzi loo mele klo dzi. Mitsɔ la ɖo ɖam. Ao taflatse megɔ nu sia kple mɔ la. Gaƒoƒo ade azɔ. Azɔa yi me wo ŋutɔ nɔ tsiatsiam be yi mele nu ɖu ge le nua me oa. Nu sia kpe ɖe nu o. Ale bena magaʋum le nu gbeɖeke o. Kaba mi le ƒu anyi nam. Aŋuti megawɔ. Aŋuti taflatse dom mele la. Kaba mi kɔ ƒu gbe da atia ɖe. Junior! Hey! Junior! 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 Adze! Alakpe! Srɔ̃nye! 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 Srɔ̃nye dova lo dova! Srɔ̃nye taflatse no dova lo! Srɔ̃nye, nu ka wònye, nu ka wònye, nu ka wònye, nu ka wònye dzɔ? Taflatse dzo yina etsɔ mi dzia va. Dzodzodzoe na etsɔe va. Ele xɔa mea? Awo dzo yi le dzodoƒea. Taflatse no dzi nɔ megɔm sia kple mo, megɔm sia kple mo. Taflatse no dzi nɔ, taflatse no vinye. Srɔ̃nye dova lo! Nu ka te nèle kpɔ alea? Gloria, vinye Junior, eku nyitsɔ zãme kloe. Yesu. Nye mexɔ se be dze eme nɛ. Yi me wòva yi wɔ le tri ve kpata le kɔdzi megbea. Ke ma mevɔ. Nye meganye nu yi wɔ ge mele o. Nye meganye nu yi wɔ ge mele o. Becky. Afi ka wò xɔsea ɖe? Afi kae nèda wò Mawua ɖo? Nye dzi takpo nye evelia. Medo sia ŋuti vinye ƒe lãmesẽ gblɔm nye le gbɔ va. Menye xɔse ƒe nya ye wònye o. Medo sia tsu takpoe míeva yi ɣleti ɖeka le kɔdzi nyitsɔ kaka gbɔ va. Ɖo tom. Mekpɔtɔ xɔe dzi se. Bena wò ɖekakpuia le agbe tsi ge yi naneke ŋutɔ mawɔe o. Negbe ne mexɔe se o ko ye mavem o. Do gbe ɖa madzudzɔe. Ɛ? Na míado gbe ɖa. Papa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Papa meda akpe nɔ ɖe ƒome sia ta. Mawu meda akpe nɔ ɖe ƒome sia ta. Mawu mebia tso gbɔ bena nànɔ anyi kpli wo. Mawu mebia tso gbɔ be nàyɔ dɔe elabena wòe nye dɔyɔla. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Omnipotent God. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb of God. Omnipotent. Worthy, worthy is the Lamb. Omniscient. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Omnipotent God. Omnipresent. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb of God. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Jehovah. Worthy, worthy is the Lamb. Omniscient God. Omnipotent God. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb of God. Ebube eluigwe. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Omnipotent God. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb of God. Agbata obi nwanne, ụgwọ a na-arị atụ egwu dike n'agha ka ibu Chukwu. Worthy is your name. Honor is your name. Nara ekele Chineke m. Gwanụ m onye yiri gị o, gwanụ m onye yiri gị. Gwanụ m onye yiri gị o, Jehova Jireh. Jehova Jireh. Gwanụ m onye yiri gị o, gwanụ m onye yiri gị o. Gwanụ m onye yiri gị n'ime atụ. Ebube eluigwe. Gwanụ m onye yiri gị. Ụzụ na-akpụ Gwanụ m onye yiri gị. Gwanụ m onye yiri gị. Jehova Jireh. Ọ dị mma na-eme mma. Gwanụ m onye yiri Nu kae mía savana o. Aŋuti akple biwo tɔ ɖeka ko dzi mele. Taflatse akple abie dze nye ke. Bata kpɔ ko dzi mele lo. Ne bata kpɔ wònye hã mi mesana akple biwo le afi sia o. Taflatse nɔ aŋuti. Taflatse aŋuti. Biwo ko nye ga yi le afi sia nam. Taflatse ne ga nye tsɔ kplɔ wònye hã mi tsɔe nam elabe dɔ le nye ŋu ŋutɔ. Meɖe kuku. Kpɔ afi mele nye mevo. Míaƒe akplewo abie dze nye le wa kam. Ne maƒle wo kɔ adzo. Taflatse na wo la. Kpɔ le ɖokuiwò yi. Nɔ te. Taflatse se va nɛ. Aƒenɔvi, nu ka te nèle dzɔdzɔm viwo tsɔ wò nuɖuɖu gbɔna na wò? Nye le nya ɖe gblɔm ma. Wotsɔ nuɖuɖu gbɔna nɔ la. Nye meka ɖe edzi o. Wò dada ye wòanye, menye ye wòanye o. Ao, nye nya me dɔn bo ne tsɔe va nɔ. Mekpɔe be gbea ga mele asi o. Ta mewɔ tsãtsã be makpe ɖe nu o. Akpe nɔ adɔ Ao, mele nye ŋu o. taflatse va ɖui ne sia megawɔ ŋukpe na o. Ɛ? Nye ŋutɔ mele fea xe ge. Gwanụ m onye yiri gị. Gwanụ m. Mi ka ɖetugbi sia ɖe. Mitsɔ nuɖuɖua va. Taflatse mi ku tsi kple asi va. Excellent is marvelous, beautiful. They are all your names. Excellent, excellent, excellent Jehovah is your name. Excellent, excellent, excellent Jehovah is your name. Excellent, excellent, excellent Jehovah is your name. You are the Lord that never changes. Omnipotent God. Excellent, excellent, excellent Jehovah is Onye your na-abịa name. nso. Excellent, excellent, excellent Jehovah is your name. Excellent, excellent, excellent Jehovah is your name. You are the Lord that never changes. Marvelous, beautiful, marvelous Jehovah is your name. Marvelous, beautiful, marvelous Jehovah is your name. Jehovah, marvelous, beautiful, marvelous Jehovah is your name. You are the Lord that never changes. Omnipotent. Marvelous, marvelous Jehovah. Nɔƒe nyui aɖe ŋutɔe nye sia nèle. Ah, afi sia nye hã meva be ɖo ya. Wò abe gbɔwò ene nɔ anyi. Marvelous, marvelous, Jehovah is your name. You are the Lord that never changes. Onye na-abịa nsọ. Marvelous, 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 Jehovah is your name. Marvelous, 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 Jehovah is your name. Marvelous, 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 Jehovah is your name. You are the Lord that never changes. Ɛɛ. Dɔn va. Dɔn va vie. Dɔn va. Dɔn va la. Nɔte, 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 nɔte. Nu ka? Nu yi dim nèle tso gbɔnye nye ma. Nu bubu kae ŋutsu ate ŋu di? Blessing. Menya, menya nu yi mate ŋu awɔ na ye. Nenye be nèlɔ̃ ko be yeadɔ kplim o. Nya ka wònye ne gblɔ mese? Nye ku megbe ye wòanye. Ɛɛ, enyo. Kema nèdi be mawɔ eƒe hiahiã ɖe sia ɖe na ye eye le ma megbea yematsɔ nana ma o. Abe nɔvi, mato eme nye ye nye masi ƒi nɔ. Ne nenema ye wòanyea, ke meɖo la dzo. Ʋɔtrua le ʋuʋu ɖi na wò. Nàdzɔ yi tsi gbɔdome alo nanɔ gbɔnye afi sia eye naneke mahiã o, wò ŋutɔ wò tiatia. Afi ka wotsi le kpɔlɔa ɖe? Ye ma le afi ma. Ɖe mate ŋu zea? O fɛn. Blessing. Medo ŋugbe nɔ be nenye be nèdɔ kpli ma, mavu kpɔ gbeɖe o. Spirit of the Lord is here. He will baptize every soul. We know. We know so. Aƒenɔ nye mele klo dzi loo, mele klo dzi. Mitsɔ nua ɖo ɖam. Ao, taflatse megawɔ nu sia kplim o la. Gaƒoƒo ade azɔ. Azɔa, yi me wò ŋutɔ nɔ tsatsam yi mele nu ɖu ge le nua nu oa, nu sia kpe ɖe nu o. Ale bena magaʋum le nu gbeɖeke o. Ƒu anyi nam. Aŋtsi megawɔ. Aŋtsi taflatse dom mele la. O Mawu. Tetekpɔwo va tso aƒe nam. Medze agbagba be masɔ ɖe nye xɔ sia dzi. Vɔ ɖeko wòle abe nye xɔ sia gblẽm ɖi ene. Mlɔeƒe mele asinye o. Kplɔ̃wo meli o. Vlododo koe nye nu yi medona go. Nyemekpɔna dzidzeme o. Nu ka ta Mawu? Mawu, nenye be ɖeke manye le menye. Megate ɖe tɔtrɔ ge ɖe nye nenye gbɔ le fifi mo. Elabe le nye ɖegea doe. Ɖeko nye agbe va le abe ahasitɔe menye ene. Elabena ame aɖeke mele asinye o. O Mawu, ɖetugbui dzeaye kple nunyala gã aɖee menye. Vɔ gake nyemekpɔ xɔnametɔ yi akpe ɖe ŋunye o. Medona bu ɖe nuwò Mawu. Mekpɔtɔ nye ɖetugbui leaƒe be de asi na wò ale be ya. Ŋutsu ɖe sia ɖe dzi be yeakpe ɖe ŋunyea, dzi be yeado kplim hafi. Vɔ gake ɖe wò lɔlɔ̃nu ta, nyemedana asi ɖe edzi be wòavem o. Ame yiwo ŋutɔ hã nyemeɖo ŋku ɖo be woabiam oa? Woawo hã wole nu ma tɔgbi biamem. Mawu, nenye be nèdi tso gbɔnyea, ekema nenemae wòave eme. Mele gbesɔsɔe. Blessing trɔ do awua. Nyemegadzi la dɔ kpli wò ke o. Elabe mese nu yi me tom nèle gɔme. Mele naneke gɔme sem o. Nu yi ko dim ŋutsu ɖe sia ɖe lee nye bena yeakpɔ nya ma me. Azɔ nàte wɔ nu yi dim Nya nèle mele be veve yeawɔa? sem nɔ Blessing. Esia, wò nu wɔ nublanui. Meɖo to o. Mese nya ɖe sia ɖe yi nègblɔa. Gake egbea nu mawo katã atrɔ zu xɔtunya na wò. Alakpae nye ma dam nèle nam. Ame ɖe sia ɖe le alakpa dam ɖe nunye. Nu yi dim nèle be yeawɔ yi ɖe edzi. Wòe yi ɖe edzi na wò ko. Blessing, nyemele naneke ŋutɔ wɔ ge na wò. Nu sia nu aɖɔ ɖo. Nèsea? Tso egbea dzia, manɔ be lém nɔ abe nɔvinye ene. Taflatse megbɔnɔ. Ame kae nenye? Ye leke nèwɔ ge ɖe xɔ sia me? Nu ka tae nèle nye biam ɖo? Alo ɖe miele ame aɖe dzima? Enyo. Aƒe sia mee mele kple nye ŋugbetɔ srɔ̃ Kevin. Ta ame kae woa nenye? Elabe nyemekpɔ wò kpɔ o. Em, enyo. Em, em, me mele abe nɔvi na Kevin. Em, vɔ megblɔ wò nya nam kpɔ o ɖe. Wòe zɔ. Wò hã meƒo nu nam tso nuwò kpɔ me se o. Menya Kevin ƒe ƒometɔwo katã. Mele du kplia. Eƒe ame ene sɔŋ enye esiawo. Azɔ agblɔe nam. Ƒomea be dometɔ ka mee nèdo tso? Etɔ kpa dzia alo nɔ kpa dzi? Hã? Seko, gakame ne gbɔ. Mele nuɖoɖo me nam bena gbɔ ɖe. Nye hã mele susu me nam bena mava do go nɔviwò bu yi ŋkume nye mekpɔkpɔ o. Blessing gblɔ me nɛ. Ɛ, meka ŋkɔ yi woyɔ nɛ o. Ame ka wònye? Le nyawo toto mea, me nɔvinye wònye o. Ŋutinya dzidzi aɖe ŋutɔ wònye gake kpekpeɖeŋu wɔme mele Ɖe nàte ŋu ɖe mɔ nam aƒo nua? Nu ka? Kɔsiɖa ɖeka pɛ koe nye sia medzo. Ye nèɖo dɔ tete va kplɔ nyɔnu bubu va wò aƒe me va le akpa dam nam be nyee nɔvia. Azɔa nèbe ŋutinya dzidzi aɖee wònye. Kevin, si mamlɛ. Ame ka ye wònye? Kpɔ ɖa zi ɖoɖoe ne maɖe nya gɔme na wò alo. Kɔsiɖa boŋ nye si wova yia, xlɔ̃nye Yosua va afi sia, ɖe nènyae? Yosua mahiã vi xoxo wònye. Ye nyemegadii la kpɔ le afi sia gbe ɖeka gbe o. Azɔ nyɔnu sia ame kae wònye? Nye kple wò míelɔ̃ mía nɔewo. Azɔ nèxɔe se be yeate tso ame mama mía domea? Menye medze nue menyo o, ye nyemele afi sia nɔ ge akpɔ nu sia teƒe o. Ade dzi be wòatrɔ dzo hafi mage ɖe xɔ ma me. Ne matrɔ do va ne menyo oa? Meɖɔ ƒo nɔnye. Aleke nàbe yeɖɔ ƒo ɖo? Meɖu Vɔ gake ŋugbe nye ma le agba me vinye. Nɔnye kpɔ Alo mekpɔe be nye hã mekpɔtɔ le nua ɖuma? Mekpɔe Azɔ edzi be wò hã nàɖu nua, ɖui ne wòavɔ. Meɖe fu o, nènya nu yea? Ɖu wò nuɖuɖu sia vɔ ye tsɔ ŋdi mea, mele wò kplɔ ge ɖe supermarché eye nye ŋutɔ maƒle crème. Maƒle shama. Assurance that everything is gonna be good. Things gonna be good. Things gonna be good in the morning. Move on with the spirit, for everything is gonna be good. Medɔ ame ɖoɖɔ. Gake wona menya bena meɖo ɖoɖo aɖeke gbe o. Ɛɛ, pastor, egbe nye nye gbɔ ɖe me xɔ ŋkeke eye tsoa nye yi edzi kple ŋutitsidɔwɔnawo. Nekpɔa, mekpɔ dzidzɔe ku ɖe ale yi ye neva le fɔ lém ɖe Mawu subɔsubɔa nu. Enyo ŋutɔ. Akpe na wò pastor, Mawu le dɔa wɔm. Ɖe wò ŋutɔ nètem le dzesi dom ale yi ye nèle nukunuwo wɔma? Nyemese wo nya mo pastor. A, na maɖe eme na wò. Nekpɔa, nu yi dzi melia koe nye be nakpɔtɔ ayi ɖe edzi. Nena luʋɔ geɖewo le luʋɔ geɖewo le ɖeɖe kpɔm to dziwò. Nye be Mawu ƒe asi le edzi eye wòle dɔ wɔm. Enye yi kpɔm nèlea? Mele pastor dɔ sia me vɔ gake nyemewɔ nukunu aɖewo kpɔ. Mawu ƒe game nye game nyuitɔ pastor. Mawu ƒe asi sesẽ le mía dzi eye le aʋa sia megbea, dziɖuɖu ya nye mía tɔ. Yema enyo ŋutɔ. Ɛhɛn, neɖo ŋku nam. Etsoa, medi tɔxɛ ɖe bena etsoa nakplɔ gbedoɖa. Enyea? Ɛn. Vɔ nu ka ta nye wòanye pastor? Kpɔ, meganɔ abe yonɔ. Ne menyo akpaviwo ƒe nume woaɖe wò le. Nèkpɔa, Mawu le gbesɔsɔe atsɔ eƒe nya dea ɖe dzi na wò. Nèsea? Azɔ na mído gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gịnị ka m mere chi m? Ka ihe afụfụ ụwa ma karịsịa. Ụwa bụ otu isi iko kasị nke ibe m njọ. Chi m, bịa nụrụ akwa m, Chiọma. Ee, gịnị ka m mere chi m? Ka ihe afụfụ ụwa ma karịsịa. Ụwa bụ otu isi iko kasị nke ibe m njọ. Fofonye kple nɔvinyewo, medi be mianyae bena Mawu lɔ̃ mi. Eye ne mieɖo xɔsea, nu ɖe sia ɖe yi Mawu ɖo ɖe mia nua awɔe na mi. Praise the Lord.